zoo, kuv yog Paj Nag. Zoo siab txais tos ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov phooj ywg txhua leej txhua tus los koom mloog xov xwm nrog kuv ua ke. Yog koj ho los lawm ho pab nias lub tswb lossis lub subscribe ntawm no, txhua zaus Paj Nag tso tej xov xwm tawm tshiab koj thiaj yog thawj tug los pom. Lub sij hawm no cia koj los koom mloog xov xwm nrog kuv ua ke. Zaj xov xwm thib ib, thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky tawm suab thov cov teb chaws coj phooj ywg rau teb chaws Ukraine cia li xa cov cuab yeej phav rhom tuaj pab rau teb chaws Ukraine ntxiv. Zaj xov xwm thib ob, tub ceev xwm nyob rau teb chaws Kaus Lim Yav Qab Teb pib ua hauj lwm tshawb fawb txog thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yav Qab Teb yawg Yoon Suk Yeol lub neej thiab los yuav rau txim rau yawg Yoon Suk Yeol. Zaj xov xwm thib peb, thawj tub rog teb chaws Syria nquag hu cov laj mej pej xeem nyob rau teb chaws Syria tab tom ua neej nyob txawv teb chaws cia li tig rov qab los nyob rau hauv teb chaws Syria thiab ua hauj lwm tiv thaiv teb chaws Syria. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no coj sawv daws los koom mloog txog zaj xov xwm thib ib ua ntej. Thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky tawm suab thov cov teb chaws coj phooj ywg rau teb chaws Ukraine cia li xa cov cuab yeej phav rhom tuaj pab rau teb chaws Ukraine thiab tiv thaiv cov thaj tsam nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky kuj tau nquag hu txog cov teb chaws coj phooj ywg rau teb chaws Ukraine cia li xa ntxiv cov cuab yeej phav rhom tuaj pab rau teb chaws Ukraine, tseem ceeb yog tiv thaiv cov thaj tsam uas nyob rau hauv teb chaws Ukraine tab tom raug Russia tua loj kawg nkaus. Thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky nyob rau hnub xiab 10 lub 12 hli, yawg kuj siv zog tawm suab thov cov teb chaws coj phooj ywg rau teb chaws Ukraine tseem yuav xa ntxiv txog 10 lossis txog rau 12 lub cov cuab yeej phav rhom yuav tuaj rau teb chaws Ukraine thiab tiv thaiv cov thaj tsam nyob rau teb chaws Ukraine, tseem ceeb yog tiv thaiv nyob rau saum ntuj nruab lossis tiv thaiv cov kev uas cov dav hlau tsis yuav nees tsav ya tuaj nyob rau saum nruab ntug hauv teb chaws Ukraine. Yawg kuj tau tawm suab thov nyob rau lub sij hawm uas teb chaws Russia kuj tau tua loj kawg nkaus rau lub tuam ceeb nroog Zaporizhzhia nyob rau sab teb chaws Ukraine thiab ua rau plaub tug laj mej pej xeem tau tag lub neej txoj sia. Nyob rau hauv lub rooj sab laj loj tuam ceeb nroog Kyiv hnub xiab 10 lub 12 hli, thawj tswj hwm teb chaws Ukraine yawg Zelensky, nws kuj tau tag kev cia siab rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob uas yog cov teb chaws no cov lus tau cog tseg hais tias yuav xa cuab yeej riam phom tuaj pab rau tuam ceeb nroog Kyiv. Txij li thaum uas teb chaws Russia nyuam qhuav pib tua teb chaws Ukraine nyob rau lub 2 hlis xyoo 2022, tiam sis los txog rau niaj hnub nim no kuj muaj ntau lub teb chaws ho tsis xa cuab yeej riam phom rau teb chaws Ukraine raws li cov lus uas lawv tau cog tseg. Ukraine kuj ntau zaus tawm suab txog cov teb chaws cog phooj ywg rau teb chaws Ukraine xa cov cuab yeej uas tawm tshiab thiab muaj peev xwm ua hauj lwm zoo tuaj pab rau teb chaws Ukraine. Txawm li ntawd los, teb chaws lossis cov teb chaws cog phooj ywg rau teb chaws Ukraine txoj kev pab uas lawv tau xa cuab yeej riam phom tuaj pab rau teb chaws Ukraine haj tseem tsawg kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sij hawm ntawd nyob rau sab teb chaws Russia lawv tau tshaj tawm, teb chaws Russia tseem muaj ntau lub hom phiaj yog tua yeej ntau thaj tsam nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Thawj tswj hwm teb chaws Russia yawg Putin nyob rau hnub xiab 10 lub 12 hli kuj tau qhia paub hais tias Russia lub hom phiaj yog lawv tseem yuav xav tau ntau thaj tsam av nyob rau sab teb chaws Ukraine. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau sab teb chaws Russia tam sim no, teb chaws lossis cov tub rog Moscow Lawv yog cov tub rog sawv tsuaj nreg khov kho thiab yuav txeeb ntau thaj tsam av nyob rau hauv teb chaws Ukraine. Lawv kuj yog cov tub rog uas ua hauj lwm tiv thaiv tag nrho teb chaws Russia. Lawv yeej yuav tsis tso tseg txoj hauv kev uas siv zog tua teb chaws Ukraine, vim tias txij li thaum uas teb chaws Ukraine thiab teb chaws Russia pib muaj kev tsov rog nyob rau xyoo 2022, kuj ua rau txhiab txhiab pua pua tus cov tub rog nyob rau tuam ceeb rau Moscow nyob rau sab teb chaws Russia tau tag lub neej txoj sia. Tsis tas li ntawd xwb, kuj ua rau txhiab txhiab pua pua tus cov laj mej pej xeem nyob rau hauv teb chaws Russia tso vaj tso tsev tseg thiab khiav tawm hauv tuam ceeb rau Moscow mus rau cov teb chaws nyob rau sab hnub poob thiab txawv teb chaws. Nyob rau xyoo 1962, nyob rau lub sij hawm ntawd, txoj kev tsov rog thiab kev kub ntxhov hauv lub teb chaws Lis Xos qub kuj ua rau cov tub rog tuam ceeb rooj Kyiv thiab cov tub rog nyob rau hauv teb chaws Russia twb pib muaj kev kub ntxhov thiab kev tsov rog los txog rau niaj hnub nim no. Nyob rau lub sij hawm ntawd hauv teb chaws Ukraine lawv kuj tau tshaj tawm, lawv kuj tau sim tua thiab tsim tau lub foob pob hluav taws tawm tshiab uas yog Rusta. No kuj yog lub foob pob uas cov tuam txhab tsim cuab yeej riam phom nyob rau sab teb chaws Ukraine, vim tias lawv tau tawm suab thov ntau zaus txog rau cov cuab yeej riam phom nyob raws teb chaws. Txawm li ntawd los cov teb chaws no yeej tsis tau xa cuab yeej riam phom tuaj pab rau teb chaws Ukraine. Thawj tswj teb chaws Ukraine yawg Zelensky thiaj li tawm suab thiab hais tias, qhov kev uas lawv niaj hnub cia siab thiab tos ntsoov cov teb chaws nyob txawv teb chaws txoj kev pab, ces zoo dua teb chaws Ukraine cia li tsim thiab cia li tsim cov cuab yeej riam phom no coj los tiv thaiv teb chaws Ukraine xwb zoo dua. Twb vim yog li ntawd, nyob rau hnub 11 lub 12 hli, thawj tswj teb chaws Ukraine yawg Zelensky kuj tau tshaj xov txog Ukraine twb tsim tau lub foob pob tawm tshiab Rusta, thiab lawv twb tua lossis sim tua lub foob pob no muaj yeej lawm tiag tiag. Nyob rau hauv txhua txhua kob uas yog lawv sim tua lub foob pob hluav taws Rusta no, kuj ua rau thawj tswj teb chaws Ukraine yawg Zelensky txaus siab heev. Tsis tas li ntawd xwb, yawg kuj tau tso cai ntxiv rau cov tuam txhab nyob rau sab teb chaws Ukraine siv zog tsim cov foob pob no coj los tiv thaiv teb chaws Ukraine. Ukraine kuj tau tso cai rau cov tuam txhab nyob rau sab teb chaws Ukraine siv zog tsim cov UAV lossis cov dav hlau tsis yuav neeg tsav no ntau tshaj thaum lub xyoo 2023 thiab 22 tag nrho. Nyob rau sab teb chaws Amelikas, Amelikas tus nom uas ua hauj lwm txawv teb chaws lawv kuj tau txaus siab muag cov cuab yeej uas yuav tsim cov dav hlau S-16 no rau teb chaws Ukraine. Raws li txoj cai lossis tshaj xov nyob rau sab teb chaws Amelikas dhau los ntawm DSCA, nyob rau sab teb chaws Amelikas, lawv kuj tau tso cai muag cov cuab yeej uas yuav los tsim cov dav hlau siv rau kev sib ntaus sib tua S-16 no rau teb chaws Ukraine. Cov cuab yeej uas tsim lub dav hlau S-16 no, nws muaj tus nqi nyiaj yog 266.4 lab USD rau cov nom tswv nyob rau tuam ceeb nroog Kyiv. Tsis tas li ntawd xwb, nom tswv teb chaws Amelikas lawv kuj saib tes hauj lwm uas muag cov cuab yeej tsim lub dav hlau S-16 no rau cov nom tswv qib siab nyob rau teb chaws Ukraine. Lawv kuj xam tau hais tias tus nqi nyiaj uas muag cov cuab yeej riam phom lossis cov cuab yeej uas tsim lub dav hlau siv rau kev sib ntaus sib tua S-16, lawv kuj tau muab muag tus nqi kim kawg nkaus rau cov tub lossis cov nom tswv qib siab nyob rau sab teb chaws Ukraine yog 266.4 lab USD. Raws li tshaj xov dhau los ntawm DSCA hauv teb chaws Amelikas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no kuv coj peb los mloog txog zaj xov xwm thib ob ntxiv. Tub ceev xwm nyob rau teb chaws Kaus Lim yav qab teb Pib ua hauj lwm tshawb fawb txog thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb yawg Yoon Suk Yeol tes hauj lwm thiab lawv yuav rau txim rau yawg Yoon Suk Yeol. Raws li xov xwm kuj tau muab tshaj xov nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim Yam qab teb, nyob rau thaum yav tsaus ntuj hnub 11 lub 12 hli, lawv kuj pom tau hais tias kuj muaj ntau qhov teeb meem tshwm sim cuam tshuam txog tes hauj lwm uas thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb yawg Yoon Suk Yeol kuj tau tso cai rau cov tub rog nyob rau teb chaws no sawv los tuav txoj cai nyob rau teb chaws Kaus Lim Yam qab teb. Lawv kuj tau tso cai rau cov tub ceev xwm qib siab ua hauj lwm nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim Yam qab teb sawv los tshuaj xyuas lossis sawv los ua hauj lwm tshuaj xyuas txog teeb meem uas yog Yoon Suk Yeol tes hauj lwm, thiab lawv yuav tso cai rau cov tub ceev xwm no muaj cai yuav los ua hauj lwm tshuaj xyuas txog yawg lub neej thiab teeb meem yog vim li cas yawg thiaj li tsim muaj txoj kev kub ntxhov nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim Yam qab teb, uas yog tau muab tshaj xov nyob rau hmo xiab 3 lub 12 hlis tas los. Tsis tas li ntawd xwb, cov tub ceev xwm no kuj tau koom tes nrog rau cov tub rog ua hauj lwm tiv thaiv teb chaws Kaus Lim Yam qab teb los yuav los ua hauj lwm tshuaj xyuas txog yawg Yoon Suk Yeol tes hauj lwm no. Lawv kuj tso cai thiab lawv kuj tau hais tias cov tub ceev xwm no muaj cai ntes yawg thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb yawg Yoon Suk Yeol coj mus kaw thiab rau txim raws nraim li txoj cai nyob rau sab teb chaws Kaus Lim Yam qab teb. Cov tub ceev xwm no lawv kuj tau koom tes nrog rau cov tub rog uas tiv thaiv thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb yawg Yoon Suk Yeol. Lawv kuj siv so ua hauj lwm tshawb nrhiav ntau qhov pov thawj txog yawg Yoon Suk Yeol tes hauj lwm uas tsim kev kub ntxhov loj heev kawg nkaus nyob rau teb chaws Kaus Lim Yam qab teb ob peb hnub tas los no. Lub hom phiaj thib ob, cov tub ceev xwm no lawv kuj tau muaj cai yuav los ua hauj lwm rau cov nom tswv qib siab uas ua hauj lwm nrog nraim yawg Yoon Suk Yeol dhau los ntawm cov tub rog qib siab thiab tag nrho cov nom tswv qib siab uas yog kuj tau muaj hom phiaj uas koom tes nrog yawg Yoon Suk Yeol tsim kev kub ntxhov nyob rau hauv teb chaws Kaus Lim Yam qab teb ob peb hnub tas los no. Ua ntej ntawd nyob rau hnub xiab 10 lub 12 hli, tsoom fwv cov nom tswv ua hauj lwm nrog nraim yawg Yoon Suk Yeol, lawv kuj tau tshaj tawm txog ntau qhov pov thawj uas yog cov tib neeg coob coob uas lawv tau khiav tuaj ze rau ntawm lub tsev sab laj loj rau cov nom tswv qib siab nyob rau sab teb chaws Kaus Lim Yam qab teb. Lawv kuj tau tsoo qhov rooj thiab lawv tsoo vaj tsoo tsev, lawv yuav nkag mus rau hauv lub tsev ntawd nyob rau lub sij hawm uas cov nom tswv qib siab tab tom sab laj txog yawg thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb yawg Yoon Suk Yeol lub txim. Lawv kuj tau tshaj xov txog cov pov thawj uas yog cov tib neeg no, tog lawv kav ua li no twb vim yog lawv txais tau xov tooj lossis lawv kuj lees txais tau lub txim dhau los ntawm cov nom tswv qib siab ua hauj lwm nrog nraim yawg Yoon Suk Yeol thiab lawv tso cai rau cov tib neeg no ua li no kom tsis txhob pub cov nom tswv qib siab tab tom sab laj nyob rau hauv lub tsev ntawd los muaj sij hawm sab laj thiab rau txim rau yawg Yoon Suk Yeol. Ib qhov pov thawj ntxiv, txog tes hauj lwm uas ua ntej ntawd nyob rau hnub 11 lub 12 hli, thawj tub rog uas yog Hang Duk Song kuj yog tus uas yuav los sawv ruaj nreg tuav lub luag hauj lwm ua thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb. Yog hais tias yawg Yoon Suk Yeol tso tseg tes hauj lwm ua thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb, yawg kuj tau tshaj xov thiab qhia paub hais tias nyob rau hmo xiab 3 lub 12 hli, ua ntej uas thawj tswj hwm teb chaws Kaus Lim Yam qab teb tshaj tawm txoj cai uas tso cai rau cov tub rog nyob rau hauv teb chaws no sawv los tuav txoj cai nyob rau teb chaws Kaus Lim Yam qab teb, yawg kuj siv zog nrhiav txhua txhua txoj hauv kev yuav los tiv thaiv thiab tsis pub yawg Yoon Suk Yeol tshaj tawm txog txoj cai no, tiam sis nkawd kuj sib tham tsis nkag siab thiab nkawd kuj tau sib ceg txog teeb meem no. Nyob rau hauv lub tsev sab laj hauv lub tsev loj, yawg Hee Dub Xoo kuj tau thov txim txog cov nom tswv qib siab uas tab tom ua hauj lwm nyob rau hauv lub rooj sab laj ntawd. Tseem ceeb tshaj plaws yog txoj cai uas lawv yuav rau txim rau thawj tswj hwm teb chaws Kauliyas qab teb yawg Yoos Xub Yees, yuav tsum yog cov tub ceev xwm thiab cov tub rog lawv koom tes ua hauj lwm thiab muaj txaus pov thawj yuav los rau txim rau yawg Yoos Xub Yees, lawv thiaj li muaj cai ntes yawg raws li txoj cai nyob rau sab teb chaws Kauliyas qab teb. Nyob rau hnub no, nom tswv qib siab nyob rau hauv teb chaws Kauliyas qab teb yog cov nom tswv uas muaj cai thiab ua hauj lwm qib siab, uas yog yawg Kim Jong Suk. Yawg kuj tau qhia paub ntxiv hais tias yuav tsum rau txim rau yawg Yoos Xub Yees lossis rau txim rau thawj tswj hwm teb chaws Kauliyas qab teb yawg Yoos Xub Yees xwb xwb, thiaj li yuav ua rau cov laj mej pej xeem nyob rau teb chaws Kauliyas qab teb nyob ruaj khov thiab lawv tsuaj siab. Tsis tas li ntawd xwb, nyob rau hnub no lawv kuj tau qhia paub ntxiv hais tias lawv yuav rau txim ntxiv rau tsib tug nom tswv ua hauj lwm uas nrog nraim yawg thawj tswj hwm teb chaws Kauliyas qab teb yawg Yoos Xub Yees, kuj yog tsib tug nom tswv uas txhawb nqa yawg thawj tswj hwm teb chaws Kauliyas qab teb yawg Yoos Xub Yees tes hauj lwm uas yog tso cai rau cov tub rog nyob rau teb chaws no sawv tawm tsam thiab tuav txoj cai nyob rau teb chaws Kauliyas qab teb tag los. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txuas ntxiv no kuv coj peb los mloog txog zaj xov xwm thib peb ntxiv. Thawj tub rog nyob rau teb chaws Syria nquag hu cov laj mej pej xeem nyob rau teb chaws Syria uas tab tom ua neej nyob txawv teb chaws cia li rov qab los rau hauv teb chaws Syria. Thawj tub rog teb chaws Syria kuj tau teb cov lus noog nyob rau ntawm tshooj xov xwm Italy nyob rau hnub no. Yawg thawj tub rog hauv teb chaws Syria yog tus uas kav tswj tag nrho cov tub rog sawv tawm tsam teb chaws Syria yawg Bassem kuj tau qhia paub hais tias yawg lub hom phiaj uas tawm tsam teb chaws Syria yog yuav coj txog li txhua txhua pua pua lab tus cov laj mej pej xeem uas tab tom ua neej nyob txawv teb chaws rov qab los rau hauv teb chaws Syria, thiab lawv yuav ua hauj lwm pov puag cov laj mej pej xeem no. Tsis tas li ntawd xwb, yawg kuj tau tshaj tawm hais tias no kuj yog ib txoj hauv kev nyuaj kawg nkaus, vim tias tam sim no cov tub rog no nyuam qhuav muaj yeej ntau thaj tsam nyob rau teb chaws Syria. Tsis tas li ntawd xwb, txoj kev txom nyem loj heev kawg nkaus nyob rau lub sij hawm no yog cov nyiaj txiag uas nyob rau teb chaws Syria kuj tau tag nrho. Yawg kuj tau tawm suab cov tub rog sawv ua rog nyob rau teb chaws Syria kuj tau muab yawg Bassem ras ua tus thawj tub rog yuav los kav tswj cov tub rog sawv tawm tsam teb chaws Syria nyob rau hnub xiab 10 lub 12 hli tas los. Tom qab ob hnub uas yog cov tub rog sawv tawm tsam teb chaws Syria no, lawv muaj yeej nyob rau hauv thaj tsam tuam ceeb nroog Damascus, thiab lawv kuj tau tua ua rau thawj tswj hwm teb chaws Syria yawg Assad tso tes khiav tawm hauv teb chaws Syria. Xov xwm nyob rau hauv teb chaws Syria kuj tau tshaj xov txog txhiab txhiab pua pua tus cov laj mej pej xeem nyob rau sab teb chaws Syria khiav ua neeg tawg rog nyob ze rau ntawm cov teb chaws ze ciam teb teb chaws Syria txij li thaum uas pib muaj kev tsov rog nyob rau hauv teb chaws no uas yog xyoo 2011. Nyob rau hauv lub sij hawm ntawd kuj muaj txog li txhua txhiab pua pua tus cov laj mej pej xeem lossis muaj txog li 3 lab cov laj mej pej xeem lawv kuj tau khiav nyob ze rau ntawm cov teb chaws uas nyob ze kiag ciam teb teb chaws Syria. Kuj ua rau cov teb chaws ntawd kuj tau tawm suab txog teb chaws Syria lossis cov tub rog uas nyob rau teb chaws Syria cia li sawv tawm tsam nom tswv qib siab nyob rau teb chaws Syria thiab coj tag nrho cov laj mej pej xeem nyob txawv teb chaws rov qab los rau sab teb chaws Syria. Ua tsaug rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws Nej tseem tuaj pab txhawb nqa kuv Paj Nag thaum pib txog rau thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav tuaj txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua.